Indzaba yekuhamba kwa-G.R. Joshua umprofethi, indzaba leshaqekise kakhulu the mass democratic movement. Salila sonke. Ngicela futhi kulesikhathi lesi ngithathe lithuba ngilele Maswati kulahleka noma ke kuhamba emhlabeni kwalendvodza. I haven't written down the specific date ukuthi uhambe nini emhlabeni. It was very much unbelievable. EmaSwati ashaqeka. Mina ngabuva buhlungu, ngibuva buhlungu because ngikhumbula ukuthi G.R. Joshua wanikela ngekuphila kwakhe nangempilo yakhe, wanikelela ukuthi yena utawulwela emaSwati. By the time G.R. Joshua atinikela, it was not fashionable to do so. Kwakungasiyo intfo le in, kwakungasiyo intfo lekufashion lokuthi liphimbo lakho usukume lehluke. Wamemetela ukuthi 2022 ubona tinkundla tiwile, ubona tinkundla system atisekho noma ke tiyaphela. I can't remember verbatim ukuthi yayithini le prophecy. Wasuka eSwatini, washiya abantu bakhe, washiya konke, wabaleka wayobhaca ngoba iregime yayiseyifuna kwenda nangumhlolo le wenda kubo bonke bantu labayitshela liciniso ukuthi ayilalele liphimbo lebantu. Jerry Joshua, nikunake lokuthi ngumntwana noma ke wakaMthethwa phansi emdzimba. Ngijabulile kwathi ukuthi baba wakhe wakamkhweli esiphofaneni Dingiswayo Mthethwa, walapha kubo TV Mthethwa. Ungasi TV Mthethwa bekungubaba wakhe lomkhulu. Wasebenta ke na TV Mthethwa, watibona tonke letimfihlo talapha kaNgwane, talapha kaNgwane esigodlweni. Wathi masaqala ukukhuluma atifunze physically, waphindze watifunza nangegift yakhe, lase liyaqala live liyanyakatela, achaza tintfo latatiko. Ngiyakholwa ukuthi ngiyajabula ukuthi naku-family meeting ngike ngamfaka for 5 minutes as unpackela what is happening lapha esigodlweni, lokuthenga kubutha ingcondo emaSwati, kwenta emaSwati athi ayajabula ukuthi ayi-last absolute monarch, kanti emaSwati ngwekugcina emhlabeni kugcilatwa bukhosi, especially in Africa, ngoba in Africa onke lama states lamaningi abe nebukhosi, bantu bayibona le nto le ukuthi iyagcilatana, bayikhahlela, bayisusa, kwahamba phambili intsandvo yabantu, kwasala bukhosi lobuvumelanako nokuthi bungaba khona nentsandvo yabantu yenteke. Incumbi yalobukhosi bebungafuni njengalobu bakithi to share the power, bavele abantu bayikhahlela, ngoba each time kulwa abantu sebalwa nebukhosi, kuwina labantu. Akuqali, a number of the states of Africa it was just like that. Kuseleke lo bukhosi lobu smart lobukhona kokuyifunza lento ukuthi wo sesitawukhahleleka, asisherishe nabo kusenesikhathi. Unfortunately ke lobakithi ke busidom buyahluleka lokubona lokufunza le game ukuthi oh, le chase ihamba ibhekaphi, seyini lo tawuyenda kuze utisinzise usurvive. I said it once some other time ukuthi bukhosi cannot live without the people, but the people can live without bukhosi. Actually, the people will live outside bukhosi mabuchubeka benda lento yabo, but lobona lobukhosi bungeke buphile ngaphandle kwalesive, ngoba lelive lalesive. So ngalawo magama ke ngithi angikusho lokuthi ke wanela kuteka letindzaba Jerry Joshua kwase kuba ngilobo buhlungu. Ishonile ke lendvodza. Ngidakusho mina la nama bafihla laba bakaMthethwa, ngidakusho lokuthi ngitholile ngetindlela engithole ngato lokuthi kubuya kwa Jerry Joshua ayofihlwa ekhaya kwavele kwacongotela nalaba bakaMthethwa, babona ngathi sebambethe ingcoli mabadawuthi bayamthatha. Bona badisputile futhi angibasola, badispute because baprotecta lugogo lwabo. Badisputile bathi awukube yini nani, kwasho yena ukuthi ufuna kushiswa, it's fine, it's okay, but besikhona la, we've been around for some time, siyadiva tinkulumo, siyadishana tincingo, bayasitshela ke nalaba labakhona kusela ukuthi cha, vele kune voice note nje lengiyitholile lelo sesilungisa lo ngemgcibelo. Le elder yakaMthethwa iyakhuluma la ku voice note, sebobani ke laba labafuna kusibulalisa, sebenta nyalo i-memorial yalo muntu? Nkosi yami, kukhona yini lakini bomthethwa lo kanye nabo noma batendela bodvwana? Because ifamily yakhe iti-distancile ngoba yena wema nebantu. Kungako ke sema sesihleti sathi awu, sicela ukubonga i-UED Maswati la diaspora in South Africa, bamsalutha, bamkhomba ukuthi yena wema nemaSwati, nemaSwati ke atawuma naye uma seafihliwe. Ngibonga ke the mass democratic movement under the influence of Comrade President Mbongwa. Kufuna ngibe clear, nguMbongwa president wasinathi lo ngakabi nekuthula enhlitweni yakhe, wangishayela lucingo wathi, "President, ngide kuthula. G.R. Joshua must be respected by the people of Swaziland." Siyabonga ku diaspora, but even back home this thing must be done. Ngaba sengiyathula, ngayiva ukuthi lento iliciniso. Wathi Mbongwa, "My president, listen here, uma lamaswati angabi angeme na Joshua, lo Joshua emenathi, kusho ukuthi nami ngimbongwa, if I can die, bangavumela i-regime ithi niyababona ke labe bamelene nathi, kuba bede ngisho i-memorial service yabo. So we cannot afford to turn our back on one of our own ngoba yena he has fallen down. We must rise and keep pushing. We must stand with one of our own uma sakulesikhathi lesi lo ale phansi emangcwabeni. So ubuke bombongwa, ubuke bogawuzela, ubuke bophudemo, ubuke bobani nabo bani ukuthi they will stand with him in a time as this." Ngayi-embrace, ngayibona ukuthi awu, ingiyo. Nami ngase ngiyayiqala ke, ngiyifaka emajaheni, ngiyifaka emabuthweni, ngiyifaka etinhlanganweni tonke letifuna inkululeko, ukuthi awu, bekunene phela sesikhathi sekuthi bantwana bakhe Joshua babone ukuthi nembala babe bekalwela abantu. Sikhathi senu ke Maswati ukuthi nikhombise luthando lwenu kunale event ke ye memorial service lengalomgcibelo wona lo. Ngithi ke ayinawuhlahlelwa ngimi ngoba kusimi lengihambela phambili. Kunesigejana lesihanjelwa phambili ngupresident Mbongwa Thishela.